Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Debbarma swngchar yakarwi thangmani sal, tini bini thwimani sal. Norok jotono saimano, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani sajla, chini bubagra Kirit Bikram Kishore Debbarma, chwngno yakarwi, swngchar yakarwi thangmani omo sal, 2006 o bo o swngchar yakarwi thango. Tini bini o salno kitingwi chwng joto bono borom rwinai. Oro chini bwkha bai chwng bono khulumung yapharnai, khumtrang rwnai, khum rwnai, bono chwng muitu khlainai. Bini o swngcharo hayungo tongwinai bo chini borokni bagwi bohut samung khlaikha. Three times bo Lok Sabha ni MP bo wngkha. Norok jotono saimano, belai kheno maya gwnang, true gentleman bo. Bo rajani bisingo raja bo hai kaisa kaisa character tongo. Bini bupha chini architect of modern Tripura hwnjago. Aboni bisingo bo bo haino o swngcharo phainai onek borokno, rang puisa biyal gwnang borokno chubakha, bini capacity o belai kheno maya gwnang. Emon khe bo maya gwnang abo bohut somoi bini rule, 1980 o bini rule tongo. Oro je riot wngkha aphuru rogo bo belai kheno bini pivotal role, bini significant role, central government bai kok salai tini o, aphuruni Prime Minister Indira Gandhi bai kok salainai oro peace thumnani bepar rogo bini onek onek role abo chwng saimano. Aphuru rogo tribal, non-tribal, indigenous people, non-indigenous people, chini borok tai kubun borok rok jotono biyalo klaijak, belai kheno jwngjalo klaijak, abono dakti doktro halok manjunani halok kaham khaitini o bini onek role tongo. Aboni bagwi o Maharaja bono chwng pogwi manya, bini langma, bini phola mol brum brumno Kaitorni thani o khakchangma manwi tongthung. Chwngno bo a saka tongwi chwngno guide khlaithung. Bini visionary, bini je naisikmung, bini je uansukmung, abono chwng bwskango chwng chini samung chwng ma khlainai. Obono no hani borokno, swngcharni borokno, chini lukurokno chwng kobogo. Sir, o sibalai tei keha sadi je onano korta rokni akorokni amswk naithok khaijak phano bor Maharaja rok khe khaijak yang tongmani bahai ma tong. Khaina na? Obo chwng ma khlainai dabo government kisa care namani chwng saimano. Government se obono to historical ekta tam monument obo. Obo tamo nai bono traditionally, historically obono chwng saimano je heritage hisabe oro naithok khe khlai tongna abo government pura puri bertho. Ani bagwi chwng sai tongo government no chwng appeal khlaio, government obono belai khe naithok khe jikjak khe tongnani uchit. Karon obo history, chini o history 1 bosor, 2 bosor ni hajar hajar bosor, hajar hajar bisi twinai o Tripura ni history. Obo chwng pogwi thanani kok ya. Ani bagwi Government of Tripura ni thani chwng appeal khlaio, mo cremation ground no belai kheno modern teibo upliftment khainani teibo kaham khe naithok khe sajok khe abo government thani chwng appeal khlaio. At the same time chwng public bo haino tabuk chwng conscious, bo government khlai khe chwng agami dino chwng khlainai, abo chwng committed, obono chwng naithok khe tisanani, obono maintain khainani beparo chwng bo haino committed. Hambai sir. Mane bubagra nukhungo motamuti thango phaio. Maharaja Kirit Bikram ni kokno twi sana thangkhe bo swk muitu khlaithai tini bini thwima salo sakha de sir. Belai hambai, jotono khulumkha. Tini din 27 tarik November 2006 o chini bubagra thwiwi. Bo thwiphuru ang nije khud tongo. Tei chini o simalango ang bono twi phaikha, balwi twi phaikha. Ang Rajpuri bai onek close tongmani. Bubagra bai Kirit Bikram Kishore bai ang onek agini sinilaijak. Boni bagwi tini chwng muitu mankha, chini bubagra chini Pradyut Kishore, bo tini uddog nakha je boni bupha thwimani din 27 tarik November o chwng boni oro simalango chwng khumboknai, chwng surinai. Abo bagwi chwng tabuk jotono oro phaijak. Ang tini belai khe kha srangkha, tei haino hai agini dino ang muitu mankha. Ang bubagra bai chini Kirit Bikram Kishore bai ang khwk gonisto bo bai ang tonglaimani. Aboni bagwi ang tini jotono hambai rwnai, teibo chini sara Tripura ni borok rokno chwng hambai rwnai. Norok sai mano, chwng nukha chini Bir Bikram, Kirit Bikram thwiphuru. Bono jokhon chwng oro sokphuru, sudu khobor ma bai si chini parani borok rok 1 lakh ni upor borok phaikha. Abo belai uanama swngsa. Chwng kebo uansugwi maya. Chini bubagrani poribar borok uansugwi maya. Bwswk chini Kirit Bikramno hamjaknai bang. Aphuru chwng nukha 1 lakh ni hai upor. Borok nijini khud puisa bai, bono chwng kebo rang puisa rinai kwrwi. Borokni rang bai, borokni udduk bai no tini sara Tripura borok rok, tama Riyang, tama Jamatia, tama Koloi, tama Rupini, tama Debbarma, joto dophani borok no phaikha. Abo bai tini chini bubagra rok bar bar no sao, especially chini Maharaj Pradyot Kishore je tongnai bo sao. Aphuruni ching ang bwkha bachai phaio. Hwnkhe ani babuno borok sokphuru, ani babuni sraddho bo bahaino borok hajar hajar lakh lakh borok phaikha. Abono ano bwkha mwthango. Abono nugwino ang saimankha je bwswk bo chini Tiprasarok chini bubagrano hamjak, chini bubagrani poribarno hamjak. Abono ang realize wngkha, haino bar bar chini Maharaj sai tongo. Tini boni chesta bai, boni udduk bai tini chwng boni thwimani dinno tini chwng, boni sokmani din, sorry, boni sokmani dino chwng tini palai lainai, chwng khum bok lainai. Ang khakao phari jotto chini Tiprasa borok rok chwng ma uansuk lainai. Chini asol chini last raja hwnmano chwng Kirit Bikram Kishore. Bo khub bhodro, nomro, gentleman chwng saimano. Bo kok bo saya. Kintu boni tongmung chamung ekdom perfect ang nukha bo bai. Ang bo bai onek bar gurikha. Ang bo bai Kolkata o thangkha, Delhi thangkha. Even norok uansugwi maya na bo ano sik bihas khlaio. Ani gari kawi bo ang nini gari chalogo. Ang Udaipur o tlang thangkha bono Matabari o. Chini Maharani, nini Maharani Bibhu Devi tei Kirit Bikram. Borok kwnwi kajak ang gari chalogo. Hakhe bono ang Udaipur o nini Matabari panda gari chalok gurwi twi phaikha bono bo kwthang tongphuru. Pore chwng Malotini ba salaikha, oroni Agartala o. Hakhe ekdin chwng borok ang bai katikha. Aboro borok driver kwrwini bagwi ano bo kaisa driver khe tlang thangkha. Aboro ang taphano muitu mano. Abo wngwi tini belai khe ang tongthokha, belai khusi wngkha. Chwng sir, tini abo to public rokni hamjakma se do. Bubagra tam parani borok phaikha hwnkhe, nini bono phaikha, nini khulum phaio, khulum phaikhe bono rang rok kisa bago. Hwnkhe boni je kok bo kebono kulma bo kwrwi, kebono hinma bo kwrwi, boni kok rok belai khe sorol suja. Ekdom Tiprasani, mane boni bwkhao ang nukha, boni Tiprasani manse boni tongo. Ekdom kok rok bi sathaiya, jolima bo kwrwi, ekdom tam sanai. Boni bagwi ang nukha chini Kirit Bikram bwswk khe borok kaham, boni bwkha bwswk kaham, abono no ang kha kaka. Borok belai kheno hamjago, bono belai kheno poito chago. Tei boni tongmung bo ekdom time bahai perfect. Ang bono nukha bo, boni dress naidi, sob somoi boni kanchlwi bahai istri rijak. Istri kagwi bo chumya. Juta bo polish khaijak, kwchwng juta bo haino sob somoi bo juta thui tongnai. Boni yakungo sob somoi juta nuknai. A polish rijak kwchwng kwtal hai. Dress bo haino long pant, coat, nini shirt rok sob somoi ekdom istri rijak khe bo chuno. Abo ang nukha. Dress bai boni perfect bo dress khaino. Bo pura gentleman, kok bo bi saya. Abo wngwi ang bono belai kheno kha sao, belai khe muitu mano. Tini chwng hari chwng boni mang suri lainai. Sara Tiprasarok chwng Kirit Bikram ni tini bono chwng sokmani din. Bono oro chwng, oro ni Royal Ground o chwng bono sokgo. A sokphuru bo ang tongo. Tei kaisa belai khe ang nono kaisa sasinai. Abo joto saimaya na. Bo thwiphuru borok chwngno ano karwi rikha borok. Boni je loksak chwng rangchakni, mane rangchakni duri hai buduk, mane uni current buduk hai kolok khlaiwi chwng bono sulwi bono khoi maro. Boni bwsa bai baksa o rangchakno chwng khibi maro, roi maro. Kang sengkha Maharani sengkha. Omo tamoni hinkhe omo chini rajani ekta tam sanai abo niyom, culture. Je kunu raja thwikha hwnkhe ta chini bubagra bo haino khaijaknai ang kha kao. Bo bai baksa kolok khlai rang, bono tabuk rangchak tongo. Current buduk hai, mane chikon sa chamai buduk. Je bo loksak sulwi. Aphuru ang nukha chini bubagrani Kirit Bikram Kishore ni 5 foot 6 inchi bwswk kana boni. Bo lokmani 7 foot kasaya, 5 foot 6 inchi bwswk kao. Akhe bono sulwi rangchakni obo bai, tani buduk hai sulwi, boni thik boni ojon khai chwng rasogwi, boni logo chwng khobwi marho. Abono ang nukha. Boni bagwi chwng tini rajani, obono ekta chicken chicken kahini simani, boni mang chwng belai tini khusi wngkha. Ang khako joto chini borok rok sithung, tini hai dino, tini 27 tarik November, chwng protek din rajano sokmani din, abono chwng muitu khlai lainai, jotono hambai khulumkha.